Hvað heldur að borgi mikið fyrir rafmagnsnotkun á sjónvarpi á einu ári? Það getur verið svona 5-6 þúsund. Þessi ég gerum enga vingurinn fyrir. Ég veit ekki, 1000-2000 krónur. Vonaði. Myndi tilka 10 skall á sjónvarpi. Ég myndi 3 sjónvarpi í húsi. Flekkur alveg á því að það notur að bera fjastýringuna? Fjastýringuna bara. Slekkur þá semst alveg á sjónvarpinu eða notur bara festinningar til að slekka því? Alveg á sjónvarpinu. En tekur þú á sambandi? Nei, ég tek ekki sambandi. En tekur þú á sambandi? Nei. Hvaða rafmagnstæki á heimilinu heldur að eyði mesta rafmagninu? Plasma sjónvarpið mitt. Það er því sem ég er.